Мен хамалас кате хайсту атан салатнан жарытынар бир сүрүн терилтенен коту келптерити болар. Терилте үйтө хете соготуп калан бейен оран тахар бардук сетин улус жонун унна республикалык токторун үйт этаханан хатчер. Быйыл 2-нче 17-те сыл улус колук ток оран тахар сылны билдирилген бу салага үлелетчилерге сүрүн болгомту күйрүйган. Кото эңер агыс нехилегиттен үйтү тутан местетигер астыр йөллүр кото кооператив үлелебите быйыл 19 сылыгар барды. Бу сыллар усталаргар кооператив атагар туран ыраз ихер уну нехиленияга таргатан. Биэн үлехеттег жогос терилте энникитен производствотун кеңетер быланнак. Биги бу кэкке хылга бэбит бу кооператив битихинен бэм агы бунан отуттан такка мэлюэннаг бэхи абиега оборудованин агланман таштан турулду бу тэмулуга. Үйт соботугар сарсырдан хелектертен келбит үйті тута лабораторияға анал чинчиге ыталлар. Первичный токпытын баратын үйт калеттан орын бейбит. Органолептика, жир, бұны қолабыр жирность, белок, плотность, бұхарабыт клевер аппаракка. Собокка күнге лөхеттер семененен сол бұған үсті үтуына үйті местетігер астан, ағыз көрін үріңас арахын оңырылдар. Күн айатта творог бұстын дембіт ікі ваннаны тұрор бұппыт. Манна қолыбыра білген балтырат онына күрдік абежерінде үйт кейрін тұрар. Манттан бұллағына бұхасын творог бұхан тақсыға. 2-нче 16 сыллаққа қотулар өсі бейре бейге тұтан әти соғытып қалыр ұбойнай сыға ханулелеп біттірі. Аспыт сылғы түрден туына ынақ онына ұбахатен тұтан астабыт боллақтарына, бұйылғы сылғы 7-15 туына әти тұтар сұрықтақтар. Шүйелері білер әти ұбойнай сыға қылыяр, нечас олынық. Шүйелері біт атақ бұ көгінді кәміне болманық. Санитарный эпидемиологический сулус по ходу кооперативы, который все билен тюрсеннер производственные контролу ыталлар. Анализ полуфабрикатов улавыт, онна у анализен, то дезраствору, онна микроклимат освещенность көрігдет. Ходу кооперативке астамыт үрінгі сонны этастан полуфабрикаттар тута түңілігі ходу фирменнай мағахынығар атыға тақсан, ұлықтықтор бейін ұрын тахарбыт сібейхе продукциятын күннете қамағатық атыла халлар. Зоя Герасимова, Александр Шадрин, Сахатер Веденете, Мәңханғылы.